記者会見を始めます。大変足元の悪い中を、たくさんの皆さんにお集まりをいただきまして誠にありがとうございます。外務省が行っております日米草の根平和交流、その一環といたしまして、毎年この時期になりますが、アメリカ人の元戦争捕虜となった方々を日本にお招きをしております。今回は7人の方が来日されました。今日は7人の方々のお話を伺う、その通訳は池田さんに務めていただきます。よろしくお願いします。で、太平洋戦争が始まりましたのが1941年、昭和16年でありますが、その戦争の初期に、開戦直後にフィリピンあるいはグアム島など南方の戦場で日本軍の捕虜となってその後長く収容所生活を送られた方々、今回は4名いらっしゃいます。そして捕虜になったご主人はすでにお亡くなりになっているんですが、その奥様方3人お見えでございます。後ろに座っておられる方々はご家族の方、お付き添いの方々でございます。どのような体験をされてきたのか、そして今回の日本訪問で何を思われているのか、そのあたりをまずお話を伺っていきたいと思っております。池田さん、お願いします。Well, thank you very much for waiting, ladies and gentlemen. We will now like to start our press conference. And today being a very rainy day, however, you have come out in such a large turnout, and we are very grateful for that. And Ministry of Foreign Affairs in Japan runs a Japan-US peace grassroots program. And every season around this time of the year, there is a program to invite former POWs of Japan from the United States. And today we have 7 guests. And the interpreter is Ms. Ikeda. And back in 1941, the Pacific War had started. And immediately after the start of the war, in the battlegrounds in the South, like in the Philippines and Guam, American soldiers have been taken POW by Japanese military then, and who have been sent to concentration camps to stay up until the very end of the war. And we have 4 POWs who have been detained in the concentration camp until the end of the war with us today, as well as 3 widows whose husband used to be POW. And at the back, we also have caregivers and the family members of the delegation here. So let us hear from them their direct experience and what thoughts came across their mind now that they are visiting Japan. そして、今日の司会は企画委員の露木茂が務めさせていただきます。それではまず、ロバート・ヒアさん、今年91歳になられますが、お話を伺うことにしたいと思います。よろしくお願いします。And I am the MC for you today. I am Shigeru Tsuyuki, who would like to moderate. Now let's hear first of all from Mr. Robert Heer, who is 91 years old now. Thank you very much. Thank you very much. I was captured on Mindanao on May 10th, 1942. I spent probably about 6 months there at a little town called Malay Balai. From there, I was transported to Manila and put in Bilabed prison. From there, I was transported a week later to the island of Taiwan, which at that time was called Formosa. Later, I was in 3 different camps on that island and spent 2.5 years there as a POW in 3 different camps. The first one was at Karenko. Hualien is what it was called in Chinese. The next camp I was in was at Haito, was in a local community called Pingtung. The third camp I was in was at camp number 2, Taihoku, which is on the northern part of the island, up near Keelung, which still carries the name of Keelung. It's a port. And from there, in
in February of 1945, we left Keelung on a hell ship, about a 5,000-tonner. There were 700 of us in the hold of this ship. And we were going to be transported to Mojiku on Kyushu. And there, we didn't know where we would be sent. But anyway, the boat we got on, it didn't have a name or a number on the prow of the ship, and it looked like it might have been painted over. So we called it the No-Name Maru, if you understand what I'm trying to say. And it's always been in my mind, the No-Name Maru, and after all the years, I still cannot find the name of that ship in all the researching I've done in the shipping during that time of year from the island of Taiwan to Japan. But we finally got, we came back. First, let me continue first. We set sail in the No-Name Maru, and we were supposed to hug close to the China coast because there were so many American submarines there that they were doing quite a bit of damage to these Japanese ships that were transporting us. One thing I wanted to mention was the international rules for transporting prisoners was to have a Red Cross sign on the side of the ship carrying POWs. And the Japanese didn't have any ships that carried the Red Cross sign on their ships. And I did that. I think they did that because they didn't want to expose the fact that they were moving prisoners of war. But several sinkings proved that they were carrying POWs. But then the boat we were on, the No-Name Maru, was hugging the China coast, but the captain of the ship did not know that the sailing not sailing regulations, but the courses hadn't been plotted on the map where the shallow parts were and the heavy parts were, and by accident he went through a shallow part, and we found ourselves on a sandy shoal. And it took him quite a little bit of engineering on his part and maneuvering of the ship to get it out. Can you hear me all right? To get it out of that particular position, and he was able to turn about and go into deeper water and return to Keelung. And a week later, we got on another ship called the Taiko Maru. And the name of the convoy was the Tamo 46. If you know what Tamo means, I don't. It probably means that was the number of ships under escort by aircraft cruisers or destroyers to the end of the course of the voyage, and that was at Mojiku. And we got into Mojiku, I think it was about 8th of March, or maybe a little bit later. It might have been about, yeah, it was later. Anyway, from Mojiku, we took a ferry boat over to the southern point of Honshu at a railway town called Shimonoseki. And from there, we boarded a train. It was supposed to take us all the way up through Honshu to Aomori, which is the northernmost port on the island of Honshu. Well, sorry, can I, or would you like to continue? I wouldn't mind continuing. Yeah. Continue. Yeah, you can continue. So anyway, the first fire bombing of Tokyo took place the evening and the morning of March 10th and 9th. Mm-hmm. And we were just south of Tokyo when that occurred. Wow. And when we came into the railroad station in Tokyo, the Japanese guards on our train told us, don't raise the curtains and look out. And we didn't. My curtain was down, but it had a rip in the curtain. And I looked through the rip in the curtain, and I could see hundreds
of Japanese children and women and old men screaming and shouting to get on this train. And I felt that if they had known we were on that train, they would have got on and killed every one of us. That's how fanatical they were at that time. They feared for their lives, and they feared that there might be another firebombing that night or maybe the next day. So anyway, we felt very lucky to get through Tokyo through those 2 days. But after we left Tokyo and went further north, they allowed us to open up the curtains of the windows on the train, and we could look out to see the beautiful farmlands, the white fences, the many crops they were growing, the trees, strawberries growing in the ditches. It was just beautiful, like the farms we used to have back in my home state of Iowa. And we finally reached the port of Aomori, and it was, when we got off the train, there was about a foot of snow on the ground, and we were still wearing Japanese uniforms, summer uniforms, that we were wearing while we were on the island of Formosa. But they put us on a ferry boat and took us through Sugaro Strait from Aomori to Hakodate. And at Hakodate, the ferry boat stopped about 2 miles just outside the port of Hakodate, and they had a coal barge waiting for us, and we had to get on that. And we got over to Hakodate docks, and from there they took us to our camp. But that was one of the nicest camps we'd ever been in, the Hakodate camp, because when we got there, they gave us some decent food, we thought, and then they gave us a chance to get rid of our clothes that were full of lice and dirt and so forth, and get on some clean clothes that they provided for us. And that was the camp that we stayed in. It was the Takohari camp. What was it called, honey? Where are you? Komida. At Komida, just south of the relocation camp at Hakodate. And we stayed there until May. And all we did there was to do stevedoring. Most of the time we would unload ships that carried bulk salt, coal, and other large loose products that you'd have to unload by shovel. And we'd have to go through warehouses that contained cartons of canned food and things like that. And we learned how to break open the cartons and steal food out of those crates. Not all of us were that successful, but a few of us were able to do that and do it without being noticed, put it that way. Then from there, in May, we went up to a little camp called Utashinai. And Utashinai was a mining camp, and it was not too far from Akabira. And Akabira was the camp they were preparing for us. We spent about 4 days in Utashinai, and then they moved us up to Akabira. And at Akabira, we worked in the Sumitomo coal mines there. The only thing is that we weren't drilling into the coal, we were drilling through the slate, the gray slate, to get into the coal veins. And we never achieved that goal because the war ended before we did. But we weren't in the mines too long, maybe about 2 or 3 months, until the Japanese had an unofficial surrender in Manila, and it was about August the 15th, I think it was, 15th to the 19th of 1945. And so we had nothing to do. We had nothing to do from that time on until we were rescued in September by American crews that were able to get up there with vehicles to get us out of the camp and over to Sapporo Airport, where we flew down to Tokyo and landed at Atsugi Airport. And from there we were eventually transferred over to Yokohama, and we were put on an American supply ship and taken down to Manila. And from there we eventually returned to the United States.
But the one thing I did is, one thing I found out was that while at Akabira and after the war was over with, I wanted to go down to the village of Akabira and find a store that sold things like little handkerchiefs and fans and things like that that I could take home to my mother and my sisters. And when I walked into the store, I found the store, and when I walked into the store, the young couple that were running the store were about 25 years old, about my age. And as soon as he saw me, he turned white and ran out the back door. And the woman, she was shaking, and I tried to convince her in the best Japanese I could learn at that time, you know, to calm down, mate, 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 mate. And finally she settled down, and she helped me find what I wanted to buy, and I bought it and started back to the POW camp. But on the way back, this farmer was out in his field. He's about 50 years old. And when he saw me, he says, mate, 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 mate. And so I waited for him to come over, and you'll never guess what he wanted. He wanted to know, before I say it any further, we had B-29s coming over and dropping all kinds of food to us and things like that. So we had so many supplies that we could never use them in camp. But anyway, I told, he wanted, all they wanted were two articles. They wanted matches and soap. Machi and second. Right, matches and second. So I said, okay, not mañana, that's Spanish. But anyway, the next day, I came back with the matches and the second, and he and his wife had prepared a dinner for all three of us. She had her tatami on the floor, and we sat down on the floor, and I guess they had their last chicken that they prepared for the meeting that we had there, and they were so happy to get, of all things, matches and soap. But that's how things were at that time. The Japanese had very little left. The Japanese civilians had very little left. So it was a sort of a pleasure to know that somebody was getting something good out of the war besides us. じゃあこのところはちょっと池田さんに通訳していただきましょう。どうもありがとうございます。私はミンダナオでまず捕虜になったんです。それは1942年5月10日のことでございまして、その後6ヶ月間マランパライというちっちゃな町で過ごしました。そしてその後マニラに連れて行かれて、マニラのキャンプに入ったんですね。そしてその後1週間後に台湾に連れて行かれたという旅程をたどっております。そして台湾では3つのキャンプを転々といたしました。2年半ぐらいそちらで捕虜として過ごしたんですけれども、1つ目はカレンコというキャンプ、2番目はハイ島というところ、3番目は台北のキャンプでキーロン島というところで港町なんですけれども、そこで過ごしたわけなんです。そして1945年2月にキーロンを立ちました。そしてその時に乗った船というのが地獄の船って呼ばれているものでございまして、5000トン級の船で700人が潜伏深く入れられて、運ばれたという形だったんです。そして一応九州の門司港に運ばれるということになってたんですけど、その先どこに行くのかは分かっていなかったということなんですね。そして乗っていた船の舳先に普通船の名前ですとか番号が記載されているはずなんですけれども、多分ペンキで上を塗ってあったので全然名前が見えなかったと。だから一応七島丸っていうふうに今でも呼んでるんですけれども、でその後調査して船の名前何だったかいろいろ調べたんですけれども、全然判明しなかったので、今の段階でも七島の船ということで七島丸っていうふうに我々は呼んでるわけです。そしてその船に乗って台湾を立ったわけなんですね。そしてその頃アメリカのその潜水艦がその地区を航行している日本船を攻撃してくるということがあるので、そのアメリカの潜水艦に攻撃されないようにということで、その七島丸は意図的に中国の沿岸沿いをずっと縫って航行していたわけなんです。そして普通捕虜を輸送するような時には国際規則がございまして、必ず赤十字のマークをつけなくちゃいけないんですね。そして赤十字のマークがついてると捕虜を搬送してるから攻撃しないということになってたんですけれども、日本船は意図的にその赤十字のマークをつけてくれなかったんです。多分
分世の中に対して捕虜を運んでいるんだということを知られたくなかったから、あえて伏せていたんだとは思うんですけれども。ということで、この七島丸は沿岸沿いにずっと航行していたわけなんです。だけれども、その船長は全然そういった国際航行規則とか全然知らなかったと。で、一応海図がございまして、海図の中でどこが深いところでどこが浅瀬だといったようなことがマークついてたんですけれども、ちょっと航行を混ずってしまって、非常に砂地に引っかかってしまって、座礁寸前になっちゃったんですね。それでその座礁からまた解放するのが非常に大変とテクを要したということなんですけど、一応そこからは出られたということで、深い海の方に一応最終的に船としては出ることができたということなんです。そしてそれで結局それじゃあ次の航行ができないということで、もう一回キーロに戻ってきちゃったんです、一度出た船が。そしてその後1週間ぐらい経って太鼓丸というのに乗り換えてまた航行を始めたっていうことなんです。その時にタモ丸46っていうのが護衛艦のようについてくれたっていうことなんです。そして3月8日になって門司港に着いて、そこからまたフェリーボートに乗り換えまして、本州から今度本州の下関の方に行ったっていうことになります。そしてその後列車に乗って本当に本州を縦断いたしまして、本州最北端の青森に行ったっていうことなんですね。ちょうど時を同じくして3月9日10日ぐらいでしたが、これ東京大空襲の時だったんです。でその夜とその朝も大変な目にあった。ちょうどその時に我々のその列車が東京の南を通過していたということなんです。で東京駅に着きましたら、その列車を護衛していた日本人の人が絶対カーテンを開けるなっていうふうに言うんですね。で私もずっとカーテンを閉めてたんです、東京近辺を通過する時は。でも破れていたカーテンがあって、ちょっと覗くことができたと。そしたらもう車窓の外ではもう何百人にもわたるような子どもたち、また年老いた男性、そして女性がもう泣き叫んでいて、その列車に乗せろ乗せろっていうふうに言ってきたわけなんです。ですから本当に乗ってきたら、きっとその列車に乗っていた我々捕虜は全員殺されていたというふうに思います。怒りが彼らも非常に高かったということで、でもそれは難なく乗り越えて、東京は安全に越えて郊外に出ることができたんです。そしてその後もカーテン開けていいというふうに言われたので、カーテン開けてみましたら、本当に素晴らしい農地が広がってたんです。いろいろ囲いもありました。作物も育てられていて、非常に美しい木も植わっていて、そしてイチゴも栽培されていて、本当に美しいな、アメリカの故郷と同じだなというふうに思ったんです。そしてその後青森に着きました。そしてちょうど季節的には初雪が降るような時期だったんですけれども、それでそこで我々はその台湾からずっと同じ夏用の日本軍から支給された制服を着てたんですね。それで夏服だったと。でそれを着替えることができたということなんです。でフェリーボートでその後今度津軽海峡を越えて青森から函館に行ったんです。そして函館に着いた時にはフェリーボートだったので、沖合2マイルのところで停泊して、その後は橋家に乗り換えて函館の港に着いたっていうことなんです。そしていろいろその後もいろんなキャンプをはしごいたしました。でも我々が着いた最初の函館にあったキャンプっていうのは、今まで行ったキャンプの中で一番良かったんです。まともな食事も出ましたし、シラミで非常に汚れていた洋服も清潔な洋服に変えていただいたと。そして大体5月ぐらいまでそこで過ごしました。亀田っていうところだったんですけれども、で一応やってた仕事っていうのは、塩ですとか石炭ですとかそういうバラの資源がどんどん港に届くので、それをシャベルを持って積み替えるみたいな、その沖中市的な仕事を割り当たられてやってました。それから時によっては段ボールに入って缶詰の食料が届いたので、ちょっと無断で開けて少し缶詰を失敬したっていうこともあったんですね。毎回成功したわけではないんですけれどもと。でそれから歌品っていうところに行きまして、ここは炭鉱の町なんですけれども、そこで数日4日ぐらい過ごしたと。そしてその後秋平っていうところ、これは当時の住友炭鉱があったんですけど、そこでも働きました。そして炭鉱に入って別に炭鉱夫の仕事をしたということではなくって、その鉱脈があるのに鉱脈にスレートを持っていかなくちゃいけないんで、それを持ち運びするっていう仕事を割り当たれました。でそうこうするうちに終戦になったんです。でまず最初に非公式であるけれどマニラで日本軍が投降したと。そして1945年の8月15もしくは19日ぐらいまで我々はなんとなく過ごしていて、それの後はもちろんもうやることなくなったので、そうしましたら9月にアメリカ軍が来てくれて、我々を救援に来てくれたわけなんです。でまずそのキャンプから札幌の飛行場に
運ばれて、そこから飛行機に乗って厚木に行ったと。そしてその後横浜に行って、最終的にアメリカの補給船に乗ってマニラにまず帰ったんですね。そしてその後アメリカの故郷に帰ることができたということなんです。そして秋平っていうところにもちろんキャンプがあって捕虜として過ごしたんですけれども、そこで私実は故郷に帰るんだったら母とか妹たちに日本のハンカチとか扇子をお土産に持って帰りたいなと思って、その秋平っていうところに行ってお店に行って買おうと思ったんですね。そうしましたらその店主が出てきて、顔が私を見たら真っ青になって逃げ出しちゃったんです。そして女主人の方も、その時私25歳で、店主も大体同い年25歳ぐらいだったんですけど、で奥様の方ももうなんかブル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 震えてしまって、だから私が待って待って落ち着いてと言って、単にお土産欲しいだけだということで話が通じてよかったなと思うんですけれども、そしてその後も B29 が何機もやってまいりまして、もう空中から食料をいっぱい我々に対して投下してくれたので、我々だけでは消化しきれないほどたくさんの備品とか補給品を手に入れることができたということなんですね。そして50歳ぐらいの人が私のところに来て、実はマッチと石鹸を分けてくれないかっていうふうにおっしゃったんです。つまりもうあまりにも物資不足で、ぜひその2点欲しいということで、次の日にそのマッチとか石鹸を持ってその方に渡しましたら、そうしましたらすごい喜んで、その3人の人がじゃあ接待で夕食を振る舞いたいというふうに言われたので、お呼ばれして私したんです。そしてその家族が歓迎してくれまして、その家族にとっては最後の鶏肉だったと思うんですけど、それを振る舞ってくれまして、私としてはマッチ石鹸を差し上げられて、少し役に立ってよかったなと思った次第です。ありがとうございました。それでは続いて多分感想とかを聞きたいと思うんです。Yes, please go on. After the war was over with, and we left Japan, we knew about the 2 atomic bombs. We had heard about those after we were liberated. We never knew about the fire bombings of Tokyo and all the Conurban towns that were south and west of Tokyo. And I never knew this till 10 years ago, till I was doing research and came across this. And then I really got interested in knowing what happened. And some of the pictures that showed what the results were very devastating and very disheartening to see. And I think we Americans were so lucky. General May, who ordered the planes to make the fire bombings, made one statement after the war was over with. He said, if Japan had won the war, General LeMay, our general, would have been the biggest war criminal. And that's all I have to say. で、戦争が終わりまして、その後で実は原爆が2発日本に投下されたんだということを知りました。それから大空襲を東京でアメリカが行ったということは本当は私知らなかったんですね。その前はアメリカ軍は日本攻撃しても大体南とか西に渡っていたということはしてたんですけど、で10年前までいろいろ調査しておりまして、実は東京大空襲というのは本当にひどい甚大な被害を与えたということが分かりまして、私も心をひどく痛めた次第であります。ただ大空襲の時にそれの命令を発した米将軍という人がいたんですけれども、その人のことを言えば、結局時もし日本が戦争に勝っていたらこの米将軍は最大の戦犯になったであろうということなんです。以上です、私からは。ありがとうございました。それでは続いて、フィリップ・クーンさん、よろしくお願いします。Now next may I invite Mr. Phillip Coon to speak, please. I'll stand up there. Okay. I got hold of you. My name is Phillip William Coon. I graduated freshman year at Spalpa High School, and from there I enrolled at High School Institute in Lawrence, Kansas. And I've heard there so much about that school, I want to find out for myself, not rely on somebody else's words. But I did graduate High School Institute, Lawrence, Kansas. It was a trade school and academics, like stenographer, or, have an office job. Just 2 ways you could go. So I took painting, something I like to do, but I didn't realize that it
you had to make your own paint. So if I was going to be a painter, I had to fix my paint so that I could paint something. But that's toward the end of the year, they was going to alter that. The corporation and company was going to make the paint and sell it on the market. But they finally got it fixed up. But I graduated and then I volunteered for foreign duty. I had several choices, and I picked Hawaii for my military. Of course, I grew up in Sapulpa, Oklahoma, orphan school for boys. And I knew basic about military orders because we did our exercise. And it helped me out a lot because I know those short orders that I had to do before I went to eat my breakfast in the mornings in Sapulpa where I grew up. But to make my story short, I knew some of these orders of military orders, been in that school because where everything we did seemed like we did everything in order. I'm not saying there's nothing wrong with that, even in home life. If you get out of line, you get in trouble. But mine did not go that well, but I finally went to military, volunteered for Philippine Islands, because I studied about it. And I enjoyed it, the treatment. I mean, okay. Mike said he wanted to say a few words. Of course, I'm talking too fast, and he said, "You're not hearing it." That's my right on him. My name's Michael Coon. I'm his son. I'm a Vietnam era veteran. With my father being in the United States Army, I followed in his footsteps. My son has done the same thing in my footsteps. He's been to Iraq and Afghanistan, defending our country. He's been 2 tours. So this is our legacy here that we have in our nation. He enlisted in the U.S. Army on September 29, 1941. He was assigned to the 31st Infantry Regiment and sent immediately to the Philippine Islands aboard the USAT Willard A. Holbrook, arriving on October 23, 1941. At Fort McKinley, he trained as a .30 caliber machine gunner, M1919 Browning. He fought on Bataan Peninsula against the invading Japanese forces and was surrendered on April 9th. Forced on the infamous 65-mile Bataan Death March, he was subject to capricious cruelty and abuse, denied water, food, rest, and protection from the sun. Nearly all on the march had surrendered sick and malnourished, causing thunders to die before they reached their destination at Camp O'Donnell. Coon credits his survival to God, as he said, "We ran out of food, ammunition, and men, but we didn't run out of prayer." His first POW camp was Camp O'Donnell, where he worked burial detail. For the next 2 years, he was held at Camp Cabana, Camp Lipa, Batangas, Camp Murphy, Rizal, and Bilibin. On October 1st, 1944, he was shipped via Hong Kong on the hell ship Hakusa Maru to Taiwan, where he was briefly at the Enron temporary POW camp. From Taiwan, he was sent to Moji, Japan via the hell ship Melbourne Maru, arriving January 23, 1945. He was then shipped north to Sendai and became a slave labor mining copper for Fuji Gumi Kosaka Kosan, today's Dowa Holding Company, at the Sendai number 8B Kosaka POW camp. After his liberation in September 1945, he returned to the U.S. and was discharged from service as a corporal on June 24, 1946. He returned home to work as a union painter doing high scaffold work. Helen, his wife of 67 years, died this spring. Mr. Coon lives with his son, Michael, a Vietnam vet who works with DAV Creek County Chapter 9 as a service officer, helping veterans with their disability claims. 6 members of the Muskogee Creek Nation became prisoners of Japan on the Philippines.
5 from Craigidor, and Mr. Coon, who was on baton. Also, we are Muskogee Creek Nation. We are Native Americans from Oklahoma. We're very proud of our heritage. Our chief is proud of my father, and he sent this letter. It says, "Greetings. With great respect and on behalf of the Muskogee Creek Nation, it is my privilege and honor to greet you. As a high authority and esteemed governmental official of a sovereign state such as yours, I appreciate the spirit in which you receive my own compatriot, honored military veteran, and national treasure, Phillip Coon. You and I recognize the rich culture, customs, and traditional heritage of our prospective societies and the value we place on honor. I am personally appreciative that the people of Japan share the tradition of honoring warriors, as do the Native Americans, and particularly the Muskogee Creek Nation. In closing, I would like to reiterate and express my great respect and appreciation. Maro, domo arigato. George Tiger, Principal Chief, Muskogee Creek Nation, on his, as a gesture of friendship with your nation here, the chief has sent me with one of our Pendleton blankets to honor your country. Thank you. Thank you very much. で私フィリップ・クーンと申しまして職業的にはペンキ工塗装工などをやっておりましてぜひ国のために働きたいということでハワイでまず従軍して志願したということで兵士になったということであります。そして現在息子さんがおっしゃっているのはクーン氏は94歳でございまして生まれはオクラホマ州のマスコチクリークであります。で血筋的にはネイティブアメリカン系ということで私も非常に誇りを持っているということなんです。でハスケル研究所というところを卒業いたしまして、これはカンサス・ローレンスにあるんですけれどもアメリカの米軍にその後9月29日1941年に従軍いたしました。そして最初に配属された先では第31歩兵連隊でございまして即フィリピン島に送られたということです。乗った船はアメリカのウィラード・A・ホルブルック号でございましてフィリピンに着いたのは1941年10月23日のことでありました。そしてフォートマッキンレーでまず研修を受けたんですけどそれでマシンガンの砲撃手になったということであります。それからバタン半島でも従軍いたしまして日本から侵略してきた日本軍を相手に戦った。しかし4月の9日に投降したわけでありましてその後は非常に悪名高い65マイルの渡るバタン市の行進に行かなくてはいけないということになってしまってその時に非常な極悪非道な扱いを受けたということであります。水も食料も休憩する時間もまた炎天下全然何のプロテクションもなく歩き続けなくちゃいけなかったっていうことであります。そして3月中ほとんど通じましてこの行進が続いたのほとんどの人たちはもう病死してしまったもしくは栄養不良でひどい状態になって何千人もの人が亡くなってしまったということになったわけです。そして最終的に生き残った人はキャンプオドンネルに行き着いたということになっております。でクーン氏はもちろん生き延びた人の一人だったんですけどそれは何よりも神様のおかげであったと思っているわけです。もう食料も弾薬も兵士もいなくなった。しかし祈りの気持ちだけは忘れなかったということで生き残れたというわけであります。最初に行った戦勝捕虜のキャンプがキャンプオドンネルというところでありましてそこでは埋葬を手伝う補助役ということで職務が与えられました。それから次の2年間は、キャバナツワンというキャンプに行きました。それからキャンプリパバタンガスにも行きましたしマーフィー・リザルキャンプそれからビリビドというふうに点々と収容所をしたわけであります。で1944年10月1日になって今度は香港経由で船に乗ってこれも地獄の船と呼ばれてますけれども北仙丸と言われる船に乗って台湾にまず行ったわけであります。そこでインリン POW キャンプに一時的に収容された後台湾を渡って今度日本の門司港に行ったと。でその時に乗った船がメルボルン丸と呼ばれているものであり門司港に着いたのが1945年1月28日23日のことでありました。その後北に向かって仙台に向かったということで仙台では藤田組小坂鉱山と呼ばれている当時の銅山があったんですけれどもそこで
収容されて強制労働させられたということであります。それから1945年9月に解放されましてアメリカに戻りました。そしてその後名誉除隊ということで1946年6月24日に除隊したということになりました。そしてその後ユニオンペインターとして故郷に入ってまた昔の仕事を続けたということであり、奥様はヘレンさんでありまして67年ずっと添い遂げたんですけれども、今年の春お亡くなりになりました。現在は息子さんのマイケルさんと同居しているということで、マイケルさんはベトナムからの退役軍人ということであり、その軍人として国に仕えるという伝統が面々と続いているのがクーン家であるということであります。イラク、アフガニスタンにも従軍したということであります。ということで息子さんの方は現在は障害者になってしまった退役軍人の人を助けるようなサービスをやっております。そしてこのマスコビークリークがネーションが生み出した兵士でフィリピンで日本軍の捕虜になった方が6名いるんですね。そして5名はコレヒドールで、そしてクーンさんの方はバタンで捕虜になったということであります。そして付け加えたいんですけれども、クーン家の人たちっていうのはオクラホマのマスコビークリークっていう原住先住民であるそのアメリカインディアン系の血を継ぐ人たちであるんです。そして実はそのマスコビ族の酋長からメッセージを携えているので読み上げさせていただきます。国名家であるクーンさんともども元戦争捕虜をこのように日本という立派な主権国が迎えてくださって心より感謝を捧げたいと思います。文化伝統にのっとって日本がこのような形で迎えてくださるということはとても嬉しいことでありますし、日本に対しても我々は多大なる尊敬の念を持っているわけであります。ということで今後ともよろしくお願いしたいということで、チーフの名前はタイガーっていうんですけれども、酋長さんからの直々の皆様方に対しての友好の念を記したいということでお土産ということでペンドルトン社が作っている毛布も携えてまいりましたので、これも日本の方に差し上げたいということであります。以上です。ありがとうございました。どうもありがとうございました。Thank you very much。こちらです。はい、こちらですね。はい、ありがとうございました。では続いて、マービン・ロスランスキーさん、よろしくお願いいたします。Then let's hear next from Mr. Marvin Roslansky. I'm Marvin Roslansky, 91 years old. My wife Josephine and I live in Mesa, Arizona. I grew up in Minnesota, enlisted in the Marine Corps in the spring of 1941. I was sent to Guam in September 1941. I was one of 147 Marines assigned to defend Guam, a U.S. territory administered by the U.S. Navy and the Pacific. As a member of the Insular Patrol Unit, I fought in brief defense of the island. December 9th and was captured by the invading Japanese forces on January 10th. I'm sorry. On December 10th, 1941. On January 10th, 1942, the American prisoners on Guam garrison, including 5 nurses and a civilian mother and a child, were shipped to prison camps in Japan aboard the MS Argentina Maru, what was one of Mitsubishi Osaka OSK lines. It was one of their fastest ships. Arriving in Japan January 16th, I was taken to Shikoku and imprisoned at the Sensuji POW camp. Sensuji was originally built to house German prisoners of the Japanese in World War I. The camp was on an island about 400 miles west of Tokyo. I spent the rest of the war there as a slave stevedore for Nippon forces, still in operation, working 12 hours a day at the Sakaide rail yards and the port of Takamatsu. I was liberated September 27, 1945. After the war, I lived in Racine, Wisconsin. I owned an auto parts business, retired in 1981. I volunteered at the Clement J. Sabaki VA Medical Center in Milwaukee, as well as doing veteran service work for the DAV, American Defenders of Platonic Regular, and the Milwaukee Barbed Wire chapter and East Valley chapter of Mesa, Arizona, and the Prairie Land, Minnesota chapter of the ex-POWs there. My first wife and I, Ida, raised 4 daughters and 3 sons.
I married Josephine in 2010. Thank you. ありがとうございました。どうもありがとうございます。私、ロスランスキーと申しまして、現在91歳でございまして、現在、アリゾナで、メサというところで、家内のジョセフィンと暮らしております。私は、ミネソタ育ちでございまして、海兵隊に従軍したのが1941年春のことでありました。そして即ガムに送られたんです。それは1941年9月のことでありまして、そちらで153海兵隊員ということで、グアムを防衛するという任に当たっておりました。グアムというのはもちろんアメリカの、当時は太平洋のアメリカ海軍によって、管理されていた領土であったんですけれども、そして私は防衛班の一員として党の防衛に当たっていたということなんです。そして、進軍してきた日本軍に12月5日1941年捕まってしまったわけなんです。そして42年1月10日に、ガムの、戦争捕虜といたしまして、私と5人の看護婦とそれから民間人の母子と一緒に日本にある収容所に行くということで、アルゼンチナ丸というところに乗って日本に参りました。これは当時三井 OSK が運航していた船ということで、最速の船として知られていたものであります。そして日本に到着したのは1942年1月16日のことでございまして、四国に疲れていって善通寺捕虜戦争捕虜キャンプに入れられました。でこの善通寺というのは実は第一次大戦の時にその時のドイツの捕虜を収容する目的で日本軍が作ったものなんですけれども、でこれはちょうど東京から伊勢400マイルにある、四国に位置しているものであったということで、ずっとそこで強制労働ということで、当時の日本通運、今でも会社あると思いますけれども、堺で鉄道ヤード、それから高松港で沖中市の役割を果たすということになったわけです。そして解放されたのが1945年9月27日のことでありまして、その後ウィスコンシンらシーンの故郷に戻りまして、そこで自動車パーツのビジネスございましてずっとやってました。そして1981年に退職いたしまして、その後は元従軍兵のボランティアのサービスですとかいろいろやっております。また当時バタンおよびコレヒドールにいたような退役軍人のお世話をするですとか、ミルウォーキー有志鉄線同盟の一員として働くとか、いろいろなところでお世話をさせていただいております。で最初の妻はイバと申しまして、一緒に4人の娘および3人の息子を育てまして、その後ジョセフィンさんと再婚いたしまして、2010年から現在に至るということです。どうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それではもう一方、アーウィン・ジョンソンさん、お願いします。Then please hear next from Mr. Erwin Johnson. My name is Erwin Johnson. I enlisted in the Army Air Corps at New Orleans, Louisiana. I was 19 years old. I was sent up to Barksdale Air Force Base in Shreveport, Louisiana, and did my boot training, and from there I was sent to Savannah, Georgia, and then they sent me back to Dallas, Texas for mechanic training, and then I returned to Savannah, Georgia, and they had me working on putting equipment on a troop train, and we went to San Francisco. We left San Francisco November 1, 1941, and arrived in Manila November 20th, 1941. On the way, we stopped at the Hawaiian Islands, and we picked up 2 destroyer escorts, and we had our ship carrying our planes that was in back of us, and when we got to Manila, we found out that the ship that was carrying our planes was diverted to Australia, and we often wondered why they didn't take the mechanics to go to Australia too, but
Douglas MacArthur said that he just needed the men. And so I had no infantry training, and I was put into the 2nd Provisional Infantry, and we went to, well, we were issued World War I Enfield rifles that was still in the Cosmoline, still had the grease on them. We had to clean the grease off. We got to shoot the rifles 5 times. That was our infantry training. Christmas Day, 1941, we were put on an inter-island boat and crossed Manila Bay over to Mariveles and Bataan, at the southern tip of Bataan. And we stayed there. We fought a holding war, and then when the front lines broke, we were on the 2nd line of defense, and when the 1st line of defense broke, of course we weren't that good at infantry, so we the 2nd line of defense also broke, and we retreated back to Mariveles, and of course the Japs gathered up everybody and put us in groups, and they started marching us off, and it wasn't too far that we marched. We found out where the Japanese had taken about 50 Filipino soldiers, and they shot them all in the road, and then they rolled over them with their tanks and trucks. And so we started walking. We walked 65 miles in 6 days. And we were given, as far as food rations, we were given 1 cup of rice, and the water that we had in our canteens, and that's all we had for the 6 days. We were sat down in fields and given the sun treatment, and we had to sit really close together and take our hats off and just sit in the sun for hours, and then they would get us up and we would march again. Sometimes we would march all night. If it rained, it did rain, we would just continue marching in the rain. And we got up to Camp O'Donnell. Well, along the way, I was walking with another fella. He wasn't a friend, but he was just walking alongside of me. And we decided that the next time we saw a stream, we would try to get some water. So we were coming to a stream, and we looked around for the guards and couldn't see a guard. So the 2 of us ran down to the stream and was running back, and the guard came along and saw us, and he hit me on the side of the head with the butt of his rifle, and I went down, and I immediately jumped up at attention, and he hit the other fellow down. He went down, and there were Filipinos in the barrio that we were walking through. They started making a noise, and they didn't want the guard to kill us, and they were making so much noise that he turned around, and he started to walk to them, and we jumped back in
in the group and tried to get mixed up with other guys, and fortunately that saved us. But we walked along a little bit further, and I saw a Filipino woman. They would take some rice and roll it up in banana leaves, and they would tie it up and throw it out to the guys that were marching. And well, this Filipino woman was carrying a baby and in her arms, and she decided she had one of these packs of rice in banana leaves, and she decided to walk out to the group that was walking, and she handed it to one of the guys, and a guard saw her do that, and so the guard came up to her, and he pulled the baby away from her, and he bayoneted the Filipino woman, and then he bayoneted the baby that was on the ground. That was one of the worst scenes I had seen along the march. We got up to Camp O'Donnell, and Camp O'Donnell was the worst place to be. If you stayed there very long, you were almost sure to die. And I would volunteer to get on details that worked outside of the camp. And one of the reasons why I volunteered was because I found out that if you volunteered and worked outside, did extra work, the Japanese guards would give you a little extra food. So I stayed I was transferred over to Cabanatuan, and we left the Philippine Islands October 8th, 1942. And then they put us on a ship, the Totari Maru, and we had about I guess about 1,000 of us in the hold, and the Japanese allowed some of the men to get up on deck, and so we could see some things, and so they took us up to Formosa and put us on the docks and hosed us down. Of course, that was when we really needed it, because when you were down in the hole and you had to relieve yourself, the only thing that they had was they had lowered some buckets, and you had to relieve yourself in the bucket, and it got so that the buckets would get so full that when they pulled them up, it would slosh and splash all around. So you just tried to get out of the way, and so we stayed in Formosa about 3 weeks, and then we left Formosa and we headed up north, and then the ship turned around and went back to Formosa because the guards told us that there were American submarines. So we waited another week, and then they took us. Then we started out again, and we were on our way north, and I was on deck when I saw 2 torpedoes that were shot at our boat. The first torpedo, the captain turned the boat to where the torpedo went alongside, and the second torpedo must have been
a bad torpedo because they were using old torpedoes, and this torpedo it was headed for midships, but it just went down. It just sunk and didn't hit the ship at all. So we went up to the southern part of Korea, to Busan, and they put us out on the docks, and we were just wearing clothes that we were wearing in the Philippine Islands, and the wind was blowing there, and it was cold. It was in November, and so they gave us a change of clothes. They gave us some Japanese army, a Japanese army uniform, and then we were glad to get them. They put us on a train and took us up to Mukden, Manchuria. We arrived there November 11th, 1942, and the temperature was something like 10 degrees below zero. And they put us in an old camp that had been used a long time ago, and they gave us some blankets, and getting those blankets, I think, was the only thing that saved most of us. But there was still, I think, 100 to 200 that died that night. We were assigned different places to work, and I was assigned to work at the MKK machine tool factory, and there were other places. There was a lumber camp, there was a steel camp, there was a steel factory, and there was a tannery where other groups went to. And well, I was in. I worked there. We walked to the factory every day, whether it snowed, whether it rained, or whether it's sunshine. We walked to the factory about 4.5 miles, and that evening we walked back to the camp, and that was every day except one day of the week. And so we, after 6 months, we moved to a newer camp, which was only about a quarter mile away from the factory. And in 1944, the B-26s came over, and we were about a half a mile from a munitions factory, and they came over to bomb the munitions factory, and they dropped 3 bombs into our camp, and 17 men were killed, and 34 men were injured from those bombs. So this was in December of 1944. So in August of 1945 was when the Russians came in and liberated us, and we were told that the war was over, and that's when I regained my freedom, and we were sent down to the port of Dairen and put on a U.S. Navy ship, and we were headed for Okinawa, and there was a typhoon coming in, so the ship
didn't even dock. It just kind of turned around and went back out at sea, about 80 miles at sea, so it could ride out the waves and not be caught in the harbor. And while we were out there, the ship that I was on hit a floating mine, and it put a big hole right in the middle of the ship in the engine room. So we were just dead in the water and having all of these huge waves from the typhoon. We had another ship come and put a tow onto us, and they kept us going, and until the typhoon passed over. Then we were towed back to Okinawa, and from Okinawa I was put on a plane sent back to Manila to the 29th embarkation depot. Then I found out that I had made PFC. I was a plane private all this time because there was no chance that I had for an increase in rank. And so we stayed there a week, and then I found out that I had been made a corporal, and I was put on a ship, and we went to Seattle, Washington, and they put me on a hospital ship, sent me down to Fort Sam Houston, San Antonio, Texas, and to Brooks General Hospital, and I had to have some dental work done, and then they gave me a furlough, and I went home. I flew home, and this was roughly about November the 15th, and well, I got together with my family, eventually married. I went to college on the GI Bill, and I graduated, and I worked at various jobs, and I retired in from the Port of New Orleans in 1993, and after that we just kind of took a lot of trips. So that's about all I have to say. ありがとうございました。Thank you. で、いろいろ私といたしましては、まず最初にルイジアナ州で、19歳で軍に入ったということになってます。で、いろいろ経緯があったんですけど、まず最初に訓練研修を受けまして、サバンナジョージア州に行きました。そしてその後機械工の訓練を受けるということで、テキサス州ダラスの方にも行きまして、その後もう一回サバンナジョージア州にが始まってしまったということなんです。それで戦車ですとかトラックですとか50人ぐらいのフィリピン兵がいろいろ見て、その行進を続けもせずに行進を続けたわけです。そして雨が降ってももう全然休めなくて、そのまま行進を続けたと。そして最終的にキャンプオートンネルに到着したということなんです。で、ちょうどその時私はマリナの人と一緒に歩いてまして、どうしても水が飲みたいので、その次の日小川がちょっとそばにあったので、ガードの目を結んでその人と一緒にその小川のそばに行って水を飲んだんですね。しかし結局小川に行って水を飲んだということを警備の人に見つかってしまって、まず私ライフルの先で頭を殴られて倒れてしまったんです。で、同行してした人もやっぱり同じく殴られて倒れたと。そして本当はそこでも殺される運命だったんですけれども、一緒に行進してた仲間の人たちが騒ぎ立ててくれて、結局我々を殺すなっていうふうにそのガードに言ってくれたんです。それでなんとかそのグループに戻ることができて、でグループは大人数いるわけですから、その中に紛れ込むことができたので、結局私どもは命を守って、
殺されないでなんとか過ごせたということなんです。でさらに更新続けましたら、ちょうど道にフィリピンの女性で赤ちゃんを抱いた人がバナナの皮にご飯を包んで、それを行進している人たちに差し出したんですね。そうしましたら、そのガードがその女性を見つけまして、まずその赤ちゃんを他のところに行って、まずはその銃剣を持っていて、その銃剣の先の剣で女の人を突き刺したと。そしてその後赤ちゃんにまで剣を突き刺したということを私目撃してしまいましても、あの時の行進の中で私が目撃した最も残虐な場面の一つであったということなんです。でやっとオドーネルキャンプにつきましても、あれは最悪の収容所でありまして、あんなとこ長居したら絶対に死ぬっていうところだったわけなんです。で私としては一応ボランティアとしてキャンプの外で働くっていうことを名乗り出てやってました。っていうのは、キャンプの外で働くとその分余計にちょっと食料の配給を受けることができたので、ボランティアで働いてたんですね。そして1942年10月8日にフィリピンを立ちまして、1000人ぐらい多分行来だったので、結局不発弾で終わってしまって、影響を受けることはなかったです。で当たらなかったと。でなんとか間一髪沈まないで済んで、韓国の南のプサン港にまず着いたわけです。でも時はもうすでに11月、とっても寒くなっていたけれども、我々はフィリピンで支給されていた夏服しか着てなかったので、その時に初めて日本軍から冬服の制服を支給してもらったっていうことなんです。そしてその後42年の11月11日に列車に乗って満州に行ったと。で満州はもう温度マイナス10度ということだったんですね。それでキャンプに収容所に入って、で毛布の支給があったので、言ってみれば毛布を支給してくれたおかげで助かったといったような感じでありました。それでもその晩も着いた時に100人200人は同僚が死んでしまったということなんです。でその後MKK という満州工作機械の施設に入れられまして、で中期に製鉄所とか缶詰工場とかいろんな工場あったんですけど、私はこの工作機械工場に配属されたということで、雨の日も雪の日もまた晴れた日も毎日工場まで行くのに 4.5 マイル離れてるんですけど、歩いて通って働いたっていうことで6ヶ月ぐらい過ごしました。そしてその後新しい収容所に移動いたしまして、それで新しい収容所っていうのは工場から 0.25 マイルかしか離れてなかったので、通勤するのはちょっと楽になったっていうことなんです。そして1944年に今度 B26 がどんどん飛来してまいりまして、で実は弾薬工場が我々の行ったところの0.5 マイル先にあって、その弾薬工場をめがけて爆撃を仕掛けてきたわけなんです。そして結局流れ弾ということで3発我々の収容所にも着弾してしまったということで、そのおかげで17人死亡、34人がしてくれた船に乗って沖縄まで行きました。で台湾に接近、そうしましたらちょうどその時台風が接近していたので、結局岸壁につけることができなくて、80マイル沖合に船を浮かべて、なんとかその大波が過ぎるのを待っていたってことだったんですね。そうしましたらその海域には機雷が巻かれていたっていうことで、実はその船のエンジン室の真ん中にその機雷がのまでその病院船に乗って行ったといったような形になりました。で私が知らないところで一応軍曹には昇格していたっていうことなんです。知らなかったんですけど、最初は一兵卒で入ったということで、その後サンアントニオテキサス州に行って病院に入って一応歯の治療を受けました。でその後、自宅待機扱いになって自分の居城に帰れた。それが11月15日のことであって、その後結婚等をして家族も増えてといったような形になりました。それから GI ビルを活用して大学にも行くことができたと。そしてめでたく卒業いたしまして、いろんな仕事に就いた後1993年ニューオーリンズのポートニューオーリンズで引退して今に至るということであります。ありがとうございました。ここまでの4人の方の体験談を聞いていただいたわけですが、何かご質問があれば、あるいは確認したいというようなことがあればどうぞ。So we just heard from four former POWs talking about their experiences. So I would like to open the floor for questions if there is anything that they would like to ask. Anything? Okay. My name is Marjean McGrew. ちょっと待ってください。Sorry. What? Not finished? Yeah, I think first of all the moderator would like to ask a question. If, asking whether the floor has some questions that they like to ask you. ご質問特にございませんか？ No question from the floor? なければあとお三方ご主人が日本軍の捕虜であったという奥様がいらっしゃいますので、短く一言ずつメッセージがあればお願いしたいと思います。マージン・マグルーさん。
So we have three widows from the former POW today. So Okay. maybe I could I'm ask each person to speak very briefly, please. So first of all, Ms. Marjean McGrew, would you like to take the floor, ma'am? Okay, honey. Called you. Okay, I'm Marjean McGrew, and my husband was Alfred, and he listed in the Army. So anyway, then he was at Yokohama, and he was at the Nissan flour mill for a while, and he was at another camp, and he ended up in Suwa. This was his last camp, and this Suwa was up by, I forgot the town, Chino. And he said that this was not such a bad camp because he figured it was nearing the end of the war, and so they were treated a little bit better there. And then when he was released, they took him back down and put him on an airplane and flew him back to the Philippines. And he was so upset that he said, "Why am I back in the Philippines? I left there, and I want to go home." So finally, he got on a ship, and he finally made it back to up in Oregon or Washington, and back home. I did not know him before until after the end of the war. That's when I met him. And I found out that he had been a POW when he went to get some insurance. And so, but I was okay with it, and we got along good, had 2 children, and lived a pretty good life, 59 years, and then I lost him. And he never held animosity towards the Japanese. And I was very, very proud of that, and I really enjoyed it. And so that is my story. ありがとうございました。パールハーバーが攻撃されて同時に私の夫が従軍したということで、まずは車に乗ってサンフランシスコに行って、その後船に乗ってフィリピンに参りまして、コレヒドールのところに配属されました。そして戦争が始まってしまったということで、まずバターンが陥落した後5ヶ月間ずっと戦いがさらに続きまして、その後捕まってしまってマニラに送られたということであります。そして私の夫とそれから友人は一緒になってボランティアということで、その日本人のために働いたということになりました。そしてカバンナというところ、またビルビッドというところに移されまして、ピッケルとシャベルを使って毎日当時の日本軍のために滑走路の建設に当たったということなんです。で現在これはフィリピンの空港になってるんですけれども、当時は滑走路がなかったので、まずその滑走路の建設から始めたということです。そして2年間ずっと滑走路建設工事に勤しみまして、で収容されたところは当時の学校ということで、毎日配給された食料は本当に乏しいものでありました。その後地獄船に乗って日本にやってきて横浜に着いたわけなんです。でも途中本当大変で、その潜水艦に何隻も船がやられてしまったということで、それを避けつつ着いたということなんですけど、で主人が最後に収容されたキャンプっていうのは茅野の諏訪収容所ということで、もう終戦が近づいてましたので、比較的いい待遇を受けたというふうに言って、それほど悪い収容所ではなかったと言ってました。でその後解放されまして、また飛行機に乗ってフィリピンに連れ戻されちゃってしまいまして、もう主人非常に怒って、なんでまたフィリピンせっかく出発してきたらなんでまた舞い戻ってきたんだということで、とても焦ったんですけど、そしてその後めでたく帰国できたということで、船でオレゴン州に帰ってきたっていうことなんです。そして私が主人と知り合ったのは終戦後でありますから、主人が戦時中戦勝捕虜だったといったようなことはその後知り合って初めて聞かされたということなんですね。で捕虜だったからいろいろ保険も下りたりとかいろいろございまして、その後59年の結婚生活楽しく過ごすことできましたし、
2人の子供も携わりました。そして主人は全く生涯通じて日本人の方に敵意を示したとか感じたということは一度もなかったわけなんです。でそれとっても私は誇りに思っておりますし、いい結婚生活を送れてよかったなと思っております。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you. 日本の外務省の方が皆様のために予定しているスケジュールがありまして、もうかなり時間が押しておりまして、その次のスケジュールがもうギリギリということで、本当に短くコメントいただきたいと思いますけれども、それではエスター・ジェニングスさん。So I see that the Japanese Ministry of Foreign Affairs had prepared for you a very tight schedule. So in fact, your time is running out very fast. So I would like to ask, ごめんなさい、マージン・マグルーさん、エスター・ジェニングスさんですね。May I ask Ms. Esther Jennings to speak for very briefly, please? Because we don't have almost no time. Oh, okay. My name is Esther Jennings, and I'm representing my husband, Clinton Jennings. We were married for 34 years, and I live in San Francisco, California. Clint served in the Civilian Conservation Corps before enlisting in the U.S. Army in 1941. He was sent to the Philippine Islands the same year aboard the USS Republic. He was stationed on Corregidor to join Battery K, 59th Coast Artillery Regiment, where he helped man fixed 60-inch searchlights number 1 through 8, plus a number of 60-inch and 30-inch mobile Seacoast searchlight. Surrendered on May 6, 1942, he was sent to a series of POW camps in the Philippines, Bongabong, Lipa City, Batangas, and Bilibid. In July 1944, he was herded along with 1,600 other American POWs aboard the hell ship Nisio Maru to be shipped to Japan. The nightmarish 2-week voyage to Moji, Japan, included an attack by an American submarine wolf pack on the unmarked transport. He was first held in Fukuoka 23. I apologize if I'm pronouncing some of the words incorrectly. As slave labor, mining coal for Meiji Mining Meiji Kogyo Hirayama Mine. The company was dissolved in 1969, but its exploration and research division became independent as Meiji Consultant Company Limited in 1965 and still exists. He was then transferred to Fukuoka number 9B, located near the town of Miyata, now the city of Miyawaka, again to be slave labor mining coal, but for Kaijima Coal Mining, I don't know how to pronounce that. The company no longer exists. And he spent 25 years total in the Army. He stayed in the Army. And I want to thank you for listening. It's much appreciated. 皆様こんにちは。私エスター・ジェニングスと申しまして34年間結婚生活を送ってまいりました。主人と、そして今はサンフランシスコに住んでおります。でまず主人の経歴なんですが、1941年にアメリカの陸軍の方に従軍いたしました。そして同年リパブリック号に乗ってフィリピン島の方に配属されました。そしてまずコレヒドールに行きまして、連隊の計59、沿岸放射連隊に入りました。そしてその中で60インチのサーチライトですとか、また沿岸に配備されるような可動型のサーチライト担当ということで作業をしておりました。投稿したのが1942年5月6日のことでございまして、その後転々とフィリピンの収容所をいたしました。ボンガボン、またカバナチュワン、それからリパバタンガ、そしてビリビット等であります。44年の7月になりまして、1600名の他のアメリカ人の戦勝捕虜と同様に地獄船の日照丸に乗りまして日本に参りました。で門司港にたどり着くまで2週間のひどいもう悪夢のような航海があったということで、その中で途中よくアメリカの潜水艦にウォルフパックっていうんですけれども攻撃されたりしたんですね。で結局配送されていた船が全くマークがついていなかったということもたたったんですけれども、それで私の主人は最初に福岡の23京線というところで当時
時明治工業の炭鉱があったんですけれども、その炭鉱で強制労働者として強制労働に付されました。それから平山炭鉱にも移りました。それからその後これは明治コンサルタントカンパニーに1965年に衣替えして現存している会社なんですけど、その後福岡 QB というところに移りました。これは宮田という町のそばにあったんですけど、今は宮若市ということになっております。ここでも強制労働で貝島炭鉱というところ、今はもうなくなっちゃった会社ですけれども、そこで競争労働をされました。そして終わった後、戦争が終わった後、その後陸軍の方にはずっと残りまして、主人は25年間勤め上げたということであります。日本の地名については発音が怪しかったんですけど、お許しくださいということで以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。最後に、ローラ・カミンスさん、お願いします。And now at the last, may I invite Ms. Lora Cummins to say a few words, please. Thank you. My name is Lora Cummins. I married Ferron Cummins, who passed away in March of 1990. We had 34 years of married life. He joined the service in 1940 and went straight to the Philippines. And his basic training was in San Antonio, Texas. But when the war broke out, he was in the Philippines. He had arrived there the 20th day of November, 1940, and war broke out on the 7th or 8th, whichever side of the date line you were on. And he came home the 22nd day of October, 1945. When the boys first came back from the war, they gave them the base of choice. They could be signed anywhere they wanted to be. He chose Roswell Air Force Base, which was close to where we lived. He was the boy next door, literally. And he had numerous... he remained in Roswell, New Mexico, until March of 1967, when he passed away in February of 1990. I wish he could be here to witness the nice hospitality and the friendship and goodwill that we have received, but he isn't. He always said he wouldn't go through the experience for anything in the world, but he would not take $1 million for it either. That's all I have to say. 私はローラ・カミンスと申しまして、主人はフェロン・カミンスと申しました。90年3月に亡くなって、その前に34年間結婚生活を遂げることができました。主人が従軍したのは40年のことでありまして、即フィリピンに配属になったわけであります。訓練を受けたのはテキサス州のサンアントニーであったということで、開戦時はもうすでにフィリピンにおりました。というのは、フィリピンに渡ったのが1940年の11月20日のことであるので、開戦したのはもうその後ということであります。そして1945年10月22日に帰還いたしました。そしてその兵士として帰還するときにどのベースに帰りたいかっていうのは選べるんですね。それで主人は自分の故郷に近いロラメイというところを選んだということであります。そしてそこで私は主人と知り合って結婚したっていうことであります。それがそして1967年3月までそれが続いて90年の2月に主人は亡くなったんですけど、本当に主人と今回来れたらとっても良かったなと思ってます。日本の方には多大なる友好の念、また善意の念を示してくださいましたので、主人に直接そういったものを感じてもらいたかったなって思っております。ただ戦争経験というのはもう本当にできればしなくないものであるというふうにいつも言ってました。主人が以上です。ありがとうございました。時間の制約もあって、少しかいつまんでお話をいただいた方もありますけれども、お一人お一人の、体験ではありますが、これを私どもが耳を傾けて、聞いていく中で、やはり歴史の貴重な証言というのは積み重なってくると、ある一つのものが見えてくる、そんな気がしております。そして皆さんも90歳を過ぎておられて、大変ご高齢
でなおかつお元気でいらっしゃるのは何よりなんですけれども、こういう話を聞ける機会もだんだんこれから少なくなってくるだろうと思います。私たちはこういう証言を一つ一つやはり大切にしていくことが重要ではないかと思いますし、またそれが日米の友好の手がかりにもなるんではないかというふうに思っております。Since our time was limited today, maybe not good time has been allocated to each and every one of you in the delegation, but we are very grateful that very valuable experiences were able to be shared with us today. Your testimony is a very valuable testimony, which could get into the history. And I see that most of you are very elderly, over 90 years of age, but very good in shape, which pleases us a great deal. But I take it that going forward, the opportunity to hear directly from you, like we done today, will become lesser in number. So we really cherish this kind of precious opportunity to hear from you directly, the live testimony about what the war was like, and wish that these experiences can further enrich Japan-U.S. friendly relationship. 記念に、日本記者クラブの特製のボールペンを毎年お見えになった方に差し上げております。大変評判がいいようで、過去にこのボールペンを受け取られたやはりこの POW の方からお礼状なども記者クラブに届いているということでございます。皆様に差し上げたいと思います。So we have a tradition of presenting you with the ballpoint pen from the National Press Club of Japan, and it is quite well received, so that a past recipient of this had appreciated very much and sent us a very nice thank you letter. Thank you. それではだいぶ時間がオーバーいたしましたが、以上でアメリカ軍人として日本軍の捕虜となられた方々、この POW の皆さんの記者会見を終了したいと思います。ありがとうございました。皆さんお元気でどうぞ。Sorry that we have gone overboard in terms of time, but this concludes press conference with the members from the delegation of American former POWs of Japan. I wish you the greatest of your health going forward. Thank you so much. Thank you.